Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 11 macór 20 tarík 2019, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut mazé bidecítta kompani ókkol ziíne niki ham goríbolla Bormár loiyóre faidabonti ham goríbolla ziín Bormáye dawot diyé, Rohingyaye híinoré lati mari neelai dibou. Tóile yar baade zaiyóre Kiristan bagina hoódde zibá Bormát gil, íbaye kissú héçe hotábattára ókkol, prenilo dhokuzole ókkol loiyóre ubathá ókkol loi hotá hoiyé dé éçe, tarállai ham gorér tarálla, ór añárálla kissú, lekin añárar nizor ham ódde no, gunari ódde. UN or mazé Hoóñt Uson hoóde zibá uggúa Hoóñt Uson buli hoó, Hoóñt Uson híte kissú de asé Rohingyalla ham ki ki gorér hoódde cisínoré íte Bormáre duniyaire daháder Bormár torfottí. UN or Hoóñt Uson hoódde híte eriya cótor mazé 45 percent foijjonto ham óiye en hoór Rohingyalla buli ar. 45 percent foijjonto Rohingyalla buli óre kanun boinné, endilla uggúa hotá hoibolla kucíc gorér, gorér no, hoi felar otometik hísab der. Nengengkare ziín niki bidecítta ókkol decór mazé, Bormár mazé bizinis goríbolla kompani ókkol giyé, kompani híinoré zibá Rohingya Free Coalition, zibá niki uggúa Londonor mazé táke dé komiti híbaye Londonor. Tóile especial duniyaire de asé híbaye uggúa bisar diyé. Zibá Rohingyalla buli óre barbar ham goré. Bout goijjé, ziyán goré, yían behétor goré. Zettarán goré eriya, ettarán yían behétor. Ehón wokto endilla de. Zeddúr gorí fare, ze zeddúr gorí fare, héddur gorón. Tóile ibá uggúa Rohingya Free Coalition hoódde ibáre, ibáye de asé, ziín Bormár mazé Bormáye nize baze dawot diyóre Bormát golaiyé de asé, bizinismen ókkol, kompani ókkol, híinoré neelai dibolla buli óre aiyédde macór 9 taríkka de asé bála, bála ham goríbou en hoór, aró koribun 18-19 din asé. Hían Bormá sorkaroré hoiyé. Iín hondinore kengóri kengóri óre, Bormá sorkare de asé kengóri kengóri manúic ókkol, kompani ókkol golar, híinor duara faida ókkol gorér. Tóile Bormár mojburi ziyán asé, yían faida gorér de, híntu haçi zargói de étalla buli óre, Ruáinggalla buli ziyán saf der duniyaiye, hían honó ekkán Ruáingga hásil gorí no farer, uitará saf der buli hoór, híntu bizinismen ókkole kisím kisím tará tará ke ham ókkol gorí óre de asé, ítararé faida gorí der, añárar tóngsoicá ókkol ziín asé, añárar hoó bula ziín asé, iín añárar no fair. Ibá hoódde Neson Leng hoódde zibá niki uggúa, Ruáinggalla buli óre bicí deri zomana foijjonto lekaleki goré de héçe bútore uggúa behétor manúic. Bekkúne sinno de óibo, sino de óibo, Ruáinggalla ham goré filhal. Gom gorí porbúr goré. Foriyalla goré de éçe nizolla kissú ó, kobi kobi golot ó, kobi kobi sóiyi ó, ar bekkún golot óibo eno no, bekkún sóiyi óibo eno no. Goré. Ze ziyón fare, ze durot fare, ze tonot fare, e tonot goré deri. Cañs aiyé, híanoré bekar féi diya no foré dua. Cañs aiyé de híanoré zodi bekar féi diya de óile, arebbar cañs hían aite, guñça 2, 4, 5 bosór, 10 bosór zaiboi, arebbar aibó de, 5 bosór zaiboi, 2 bosór zaiboi, cañs hían arebbar ainte. Te étalla yíanor mazé faida tuli fela foré. Añára bicí issá cañs aiyé de yíanor mazé hoijja diyóre boi tákiba. Tóile Neson Leng buli hoór, zibá uggúa Ruáinggalla buli óre, bolagar kuli óre de asé, Ruáinggar maramari, moot óiye de, ziyañta asé de, duk faiyé de, sinai loi giyé de, endilla ókkol face to face leki leki duniyare zanar de bicí asé. Híanolla buli óre, híbaye nize baze tíyai, Rohingya Free Coalition hoódde híbaye de asé, aiyédde macór 9 taríkka mozbuti bidecítta kompani ókkol ziín Bormáye dawot di agoró 150 foijjonto kompani asé, 180 wá foijjonto Singapuror, ehóno aró 150 foijjonto kompani de asé goto 10-12 dinodde Bormát golaiyé. Aiyó, tuáñra aiyó, welcome, business goró bái, en hoiyóre. Yar baade aró hítarallá special offer diyé, izzot gorí dhaker, hítara uggúa manúic ailé hítararé hoto kissú sistem or mazé raké, étalla ítara aró bec gorí aníbolla, aibólla ar giyá duniyaiye saf der de étalla. Tóile añárattú bicí zorurot asé de ki, héndilla héndilla hodún ciz ziín asé, híinoré nelaiyóre duniyair muúntu tulí do. Bon goróinna goríbou, dóroinna dóríbou. Añárattú híinoré duniyair muúntu zodi añára tulí didde óile, añára híinolla uggúa kissú ekkán awaz tulí didde óile, ekkán hawaz tulí didde óile, ekkán hóbor di faridde óile, ar manúic zaite dhoraibóu, asé de ítara yó hontí dáibou ót nofaibóu. Kiyólla Ruáingga bekuf, Ruáinggattú elóm nái, Ruáinggare ze mone héen gorí fariyum, héen hoiyóre hodún manúic entezar gorí táikke dé, hítara ót faibóu. Ruáingga dóil salak duniyair mazé, Allar mazé areggúa koumoré noó bana. Behétor bicí salak, macállah. Allaye aró yattú baró bec goríyoré demak douk taráre. Amin. Tóile duniyair muúntu aiyédde macór 9 taríkka Sisi báre tulí dóribo. Sisi báiye korib bicí maincóre efekt gorít fare, bicí dhoóñr dhoóñr kompani ókkolóre. Kiyólla híin bicí dhoóñr zagar mazé goríbo hísabe híinte frecár ailé ítarar bizinisor uore nuksan óibo, tálla boóut manúic zaibar asé de híin noódda zaibo ar. Zibá uggúa Kiristán bágina buli hoór, Bormát mazé giyé dé eçé, Bormár dhoóñr dhoóñr ziín niki Arkanor preni loi dhokuzeli ókkol ziín asé, híinolló dol óiye. Híinolló dol óiye dé eçé Sisi bá, hítara saádde tarár maincólla kissú modotolla, ítara saádde tarár manúic ziyólot mazé bena kosúre ziyól gólai félar, mari félar, dóri félar, híinolla, hítara, mani, híinolla kissú añára uggúa affúe cúk gorí, affúe bañdí, añáráttu iínoré zasai basai gorónor dorhar asé. Toi añára nize bazi yó gorí nofarir, hone hoódde, zibá uggúa Usain Jala hoódde, ítara ói duútiyan ugathá penir luddo kuzele za asé, duútiya ugathá zibá asé, ítara ín beggíne boiyóre hoódde. Hoódde añárár endila gorí uggúa komiti bananor bicí zorurot asé, komiti uggúa foisi gorónor. Háre hoódde, zibá niki UN or Kiristán bágina hoódde ibáre. Kiyá, ek zomana tha, uggúa ekkán thaim accíl, Ruáinggare zettór mazé Moge lorai loraiyóre haçer marer, hé thaim ibár mazé bicí giya accíl. Hítarattú hoóde Ruáinggallá alu micí, alu micí, dhoóre, dhoóre, mani ki añár hotá, añár hotá, aññí hoiyúm de, añár decót aññí goríyum de, añár decór mazé aññí baade ar zonoré modot ó di nofaribá, aññí baade ar zonoré daháiyo nofaribá, aññí baade ar zonoré hotá hoiyó nofaribá, endila hodún hotá ókkol hoódde asé. Endila hodún hotá ókkol hoódde asé. Toi íin hoóilde híin mozin é sulat mazé zibá Ruáinggallá ham goróya, Bormálla ham goróya, Mesi Enkili ibáre bon gorí diyé de, híballa biza ar nodiyúm en hoiyé de, tálla ibár abbar bodola foijjé diya. Aijja hé Mogottú zorurot foijjé de, añár koumolla uggúa komiti banítam. Háre zaré nelai diyé híte ítare foddara foredde. Ze UN ore nelai diyé, eçé tolla biza nái en hoi ítar foddara foredde. Hóde añár koumolla uggúa komiti banítam, añár koumoré bicí mari féler, bicí dóri féler militariye, bicí ziyól di féler militariye, bicí nuksan gorér militariye. Añára uggúa foisi goríyoré dase bafe sinti gorí saitam. Tóile hotá yián zettór mazé giyariyór mazé Misis Kiristin báginar hotá muúntu zettót yián foisi goijjé yián tuillé, íbaye hoódde, tuáñra híinottú baró, híin beggún thík ói zaibói goi. Automatically hotá híin beggún thík ói zaibói goi. Zodi se eçé koum ará asé de híin uddá aiyér dóile, tuáñrare donci nofaribó. Yá tuáñrare doncedde ziín ehón asé, híin ítarar uore uçí zaibói goi sulat. Oddók tuáñrare, oddók taráre borat ói zaibói. Aijja tará nái de, tuáñrar uore foijjé de. Tará táite tuáñrar uore no fore. Yá taráre tuáñra dura diyó enke hoi farer né. Yá tará nái de, tuáñrar uore foijjé de. Héen or mazé, hotá zettór mazé haçahaçi óiyoré, duní koumolla bóliyoré báfa sinta gorá giyé bóli hoór honnót, parliament or loi dhokuzeli ókkol, duútiya ugathá accíl, aró dui ekzon accíl, Kiristan bágina accíl, hotá buzái dóiya accíl, íinor muúntu de asé hotá íin uiththé en hoódde. Tóile hotá yíanottú UN or de asé, zibá hoóñt aúsan asé, ítattu fusár goijjér ar. Ruáingga zaibo góilla bóliyoré, kiyá hoódduwa lekédde zaga bor zaga. Bormálla de mokoddima goijjé, mokoddima de Bormátte hámaka házir ówa foribó, zaiyó foribó, nozaiyó nofaribó. Bormátte zaiyó foribó, zaibo yó hoór. Tóile keén óibo? Iya. Ruáinggare tuáñra aijjó mani nólo. Te hotá yíanottú uçíyoré te hoódde, hoódde añára Ruáinggare mani loiyí. Añára Ruáinggare mani loiyí, mani kiyá noóile to mani loiyí, taráre NVC didde noó né, cótot mazé 45% kanun tarálla boinno óigiyoi. NVC, NID, NRPC né ki sine, PC né zedún asé eriya gaza PC beggín toiyar óigiyoi, National Verification beggín toiyar óigiyoi tarálla. Bes, naingensa, kissú maincé naingensa mager, hoile hodún báca manúic asé uá. Báca manúic en hoddé aiccé dé deri óiye, mane ki, ya, noóile ho bosór óiye, hoódde ziín ín eriya Britice goúrai nilde manúic ín hoódde ín ebó de eriya, hoile tará naingensa tuara. Tuar de ítara, lekin añára naingensa tuaiyúm de noó, loiyúm de noó, añára naingensa kittá loiyúm, añára decór táka át loiyúm de, Taironsa kat. 50-50. Taironsa kat loiyúm, añára naingensa kittá loiyúm. Tui naingensa ailla beru, e juwa, e juwa, tin juwa no. Tui decór zodi naingensa, tarár elaka buli hoi bana dile buli yián tarár elaka bonibo né. Aijjó Arkan State, no Rakhine State. Aijjó hono Rakhine State no bone, Arkan State aijjó. Toi, tuáñra Taironsa boniba, añáráre naingensa diba, añára maiyóre loidde né no, zará naingensa mager, hítarare naingensa dogói. Añára Taironsa, añára nizor ín, original. Étalla añára magiyóre noloiyúm. Añárattú loi félaiyós de yián añáráre uñzi dibi de. Hotá iín. Tóile cótkara 45% boni giyói, ar dase NVC, NID, híin tin loiyóre kanun. Taironsalla boinné de noó yián. Te étalla 45% or mazé hítara de Rohingya hoóde íba zat maner, Rohingya hoóde íba Taironsa mager, Taironsa zorurot foijjé buli hoó tui NVC, NID dor taráre. Hoóde ín dece zane, duniyaiye zane. Hone hoddúr ki faibó no faibó ín duniyaiye zane. Toi behtor, aziyar hotá eddúr, incállah, agamite aró beci mozid hotá loiyóre házir óiyum, Allah zodi basa raké. Ziyánot mazé Allattú beci gorí mago, koumolla ham ódde yián ói zaibolla. Kuthor yián.